السلام عليكم. اليوم محاضرتنا عن السيراشيا. الكونتنتس مال هاي المحاضرة راح نعرف شنو هاي البكتيريا السيراشيا، الفيتشرز مالتها، الباثوجينيسيس، الديزيزز، والتريتمنت اللي نعالج بيه الانفكشن. فالسبيشيز اللي تمنا اللي هي of medical importance اللي هي السيراشيا مارسيسنس، اللي هي تسوي لي human يعني pathologies and human infection، فهي تمنا انه studying. distinguishing features مال السيراشيا مارسيسنس أول شيء هي جرام نيجاتيف رودز، يعني لما نسوي جرام ستينينج تشوفها بهذا اللون. جرام نيجاتيف يعني عندها اندوتوكسين بداخلها، فممكن تسوي لي شوك خليها ببالنا من هسه. هي صح جرام نيجاتيف ورودز، احنا ماخذين فكرة انه غالب بالجرام نيجاتيف رودز هي انتريك بكتيريا، بس هذه outside the enteric tract. Serratia marcescens species is the most often involved هي الهيومن infection. في هذه السبيشيز الوحيدة قلنا راح ناخذها وندرسها لأنه هي human pathogen. وألسو واحدة من distinguishing features مالتها والمهمة أيضا بالdiagnosis تعطيني red pigmented colonies، إذا على الأجار مالتها تعطيني red pigmented colonies مثل ما نشوفها بهاي الصورة. reservoir مالتها موجودة بالنيتشر، ممكن بالsoil and water، موجودة بالlarge intestine of the human for example بالcolon، فحتى نخليها ببالنا موجودة بالنيتشر بالsoil and water، موجودة بالlarge intestine. regarding الترانسميشن مالتها نخلي ببالنا انه هي قبل ما كانت اصلا موجودة هاي البكتيريا ولا كانوا يعرفون عنها diseases، but with development of يعني instrumentations through the body اكو IV fluid، اكو IV يعني catheterization، اكو urinary catheterization، واكو intubation respiratory intubation. هذه هي الانفيزيف procedures، هاي خلتها تكون gain more access للهيومن وتسوي يعني pathologies أو diseases أو infections اللي تسوي. فهي عادة related للhospitalization اللي هو hospital ridden patient، especially بالinvasive قلنا procedures مثل intravenous catheterization يسوون، respiratory intubation يحتاجون respirator mechanical ventilator، وبالurinary tract manipulation also can trigger the entrance of the bacteria into the urinary tract ويسوي لي UTI. outbreak صارت مال السيراشيا pneumonia associated with contamination of water برespiratory therapy devices. هاي قنينة الأكسجين وبيها يحتاج water همينة حتى يعني يضغط الأكسجين. فإذا الكونتامينيشن بالمنظومة مال الأكسجين أصلاً بالووتر اللي يستخدموه بمنظومة الأكسجين، هذا also يسوي لي infection بالسيراشيا، لأنه هي إحنا نعرف الريزرفوار مالتها أصلاً هي موجودة بالووتر والسويل، فالووتر ممكن إذا contaminated يحمل السيراشيا. pathogenesis والإبيديميولوجي يهمنا إنه نعرف إنه هي بتسوي لي septic shock لأنه هي endogenous cell walls مالتها. regarding الإبيديميولوجي حكينا إنه قبل شلون كانت ما موجودة أو مو major pathogen، وحاليا getting its يعني way through the invasive instrumentations to the human or the patient. diseases اللي تسوي أول شيء لازم نفكر هي بالhospitalization patient، فهي nosocomial infection. فيعني opportunistic pathogen immunosuppressed patient عادة يكون بالمستشفى التعبان فهذا gain access easily by this bacteria. ممكن تسوي pneumonia، ممكن تسوي urinary tract infection، ممكن تسوي endocarditis خاصة بالusers of injection drugs، ممكن get access into the body. بكتيريميا والسكندري سبريد للمننجيز والليفر همينة كان أكر. regarding the laboratory diagnosis أول شيء عرفنا شلون تسوي red pigmented colonies مثل ما نشوف بهاي الصورة، وهي late lactose fermenter يعني sometimes produce negative reaction. إذا تتذكر شلون نخلي على المكونكي زجار هذا البوزيتيف وهذا النيجاتيف،
فعادة هي تكون late lactose fermenter تاخذ وقت أكثر حتى تسوي lactose fermentation and sometimes can produce a negative reaction. همينة ممكن distinctive features هذه إلها. Regarding the treatment شلون نعالج السيريشيا infection فالانتيبايوتيك resistant كلش عالية بهذا المايكرو أورجانيزم، هو أصلا عايش بالمستشفيات والمستشفى ينطون بها انتيبايوتيك فأكيد راح يطلع مخلوق resistant لهذا الانتيبايوتكس اللي يستخدموها. فلذلك لازم الانتيبايوتيك use guided by sensitivity testing، يعني culture and sensitivity in this. طلعت سيريشيا نسوي تيستينج للانتيبايوتيك، يا انتيبايوتيك يشتغل عليها عادة تكون resistant للمالتيبل انتيبايوتكس، حتى كاربابينيم اللي هو يعني strong antibiotic ممكن resistant strains تطلع من الهوسبيتال acquired infection. فنبدي عادة empirical treatment اللي هو الامينو جلايكوسايد for example gentamicin والسيفالوسبورين اللي هو third generation for example السيفترياكزون، هذول empirical treatment حد ما توصل نتيجة ال sensitivity test. وراها راح نحدد يا انتيبايوتيك نستخدم افضل. فنبدي اول شيء عادة بهاي ما ننتظر المريض deteriorated اكثر، لحد ما ننتظر ورا يوم يلا تطلع النتيجة مثلا او اكثر، فاكيد لازم نبدي empirical antibiotic. Regarding the prevention لازم نعرف الريزرفوار والترانسميشن شلون حتى نعرف شلون نسوي prevention. قلنا بالهوسبيتال environment فممكن general measures يتبعوها، مثلا changing the site of IV catheters لأنه هي بالIV ممكن تسوي endocarditis أو تسوي septicemia. removing urinary tracts when they are no longer needed، ما يحتاجوها حتى ما يصير عنده UTI for example. and taking proper care of respiratory therapy devices حتى ما يصير عنده نيمونيا، كنا تعيش بالووتر مال الأكسجين سبلاي. وماكو فاكسين صراحة يحمي ضد السيريشيا. موضوع جدا بسيط ما به هواي حكي، هسه نعيده. let's recap عن السيريشيا. هي enteric gram negative rods تشبه الكليبسيلا نيمونيا، causes hospital acquired pneumonia, UTI and sepsis. red pigmented colonies هاي distinctive feature and diagnostic feature لها. وهايلي antibiotic resistant، هاي مهم إذا أريد نخليها في شيء واحد ببالنا بعد السيريشيا فهي نخلي ببالنا إنه هي highly antibiotic resistant. هذا gram negative lab algorithm يفيدنا حتى شلون نوصل لل slow lactose fermenter هي السيريشيا أو late lactose fermenter. Question 1. Your patient is a 75-year-old man with an indwelling urinary catheter following a prostatectomy for prostate cancer. He now has sudden onset of fever to 40 Celsius centigrade, blood pressure of 70/40, and a pulse of 140. You draw several blood cultures, and the laboratory reports that all are positive for gram-negative rods that forms red pigmented colonies. Which one of the following bacteria is most likely cause of this infection? مثل ما نشوف هو patient old age عنده indwelling urinary catheter، لاعبين بالurinary tract مالته، طابين وشالين البروستيت مالته اللي هي صايرة جوا البلادر وبيها prostatic urethra، يعني شالين الكانسر مال البروستيت، صاير hypotensive وفيفرش وتاكيكارديك. blood culture سووا له وطلعت لي gram negative rods و red pigmented colonies. فدا احكي اكيد هنا عن السيريشيا sinensis. Question 2. Regarding question 1, what's the best way to manage such case? شنو أحسن شيء ممكن بالمانجمنت؟ أول شيء لازم أبدي بالإمبيريكال قلنا، فالجواب هو B. Start with gentamicin and cefotaxime for example until the sensitivity result come up. ما انتظر حد ما تجي ويصير deterioration بالpatient. Question 3. A 4-year-old girl present with a severe serratia sinensis. Her history is significant for a previous infection with Staphylococcus aureus abscess. If she has an enzyme deficiency, which of the following is most likely? NADPH oxidase. D. And thank you.